les amis, c'est Jojo, je suis tout seul sur le jeu Run Bird Run. On va commencer tout de suite. Ah, ça c'est pour avancer. Attention. Oh, un bonbon. Le but du jeu c'est de récupérer les bonbons sans se faire toucher par des caisses. Alors, on va voir un peu quand on va commencer. Je pense que ça va être une nouvelle série. Hop. Non. Non. Lag, je vois pas d'où il vient. Il y a un cadeau là qui bouge, je vais cliquer dessus. Ouais, une roulotte. Que va-t-on avoir? 99 bonbons. Si j'appuie sur les oiseaux. Ah oui, quand même, j'ai 104 bonbons, ça déconne pas. On va commencer à acheter les premiers. Ah. Pas. Je prends le poisson. Enlève. Émilie, enlève. Alors. On va continuer. Waouh. Vais-je réussir? Je vois pas pourquoi ça lag. Peut-être. C'est pas grave. Ça lag pas beaucoup, ça va. Hop. On va continuer. Hop. Ouais, on va y aller. Non. Oui. Voilà. Hop. Tomber, on va essayer de remonter. Non, pas bon. Pas grave. Fait 33, une pub, on s'en fiche. 33, bon, on a de quoi avoir l'autre. Ouais, nul, j'ai gardé le poisson. Les quêtes, c'est quoi? Faire 3 parties. Des caisses. Et les bonbons, c'est quand? Ah, je peux pas l'avoir celui-là. C'est un piège. Alors. Hop. Alors, on va venir là, on va prendre le bonbon, on va s'enfuir très vite, allez, voilà. Bon. Allez, faut qu'on y arrive. Yeah. Ouf. Oui. Je vais y arriver. Esquive. Et bonbon, c'est pour quand? Bon, si c'est pour faire un bonbon piège comme ça sert à rien. Bon, le bonbon, je l'ai vu s'écraser là-bas. Là, il y a un bonbon, je l'ai eu, je le récupère. Là. Hop. Et je suis mort. Challenge. Marquer 30 points en une partie. Bon, allons-y. On y est presque. On y arrive. Qu'est-ce. Hop. On va y arriver. On attend toujours. Hop. On y arrive. Je vois pas de bonbons encore là-bas. Voilà. Il faut qu'on arrive à avoir cela. Hop. Oh, tiens, j'ai fait déjà la mission. Hop. Hop, on récupère le bonbon.
On s'enfuit. Ouf, là c'était dur. On est passé à 62. On s'en déconne plus. Allez, allez, allez. Hop. On ne l'a même pas eu le bonbon. Ah, je l'ai pas vu. Bon, on a réussi le challenge 2, challenge 3. J'ai pas 10 bonbons. Encore une pub, je parie ça. Ouais. Ok. Notre prochain est à combien? 30. C'est faisable. Bonbons, c'est pas 2. Ça fait 2 bonbons. Allez, allez. Généralement, là, c'est celui-là. 3. 4. 4, 4, 4. Il y a une poule. On passe à 5. 6. 7, 8. 9. 10. Là. Je vais mourir. Suicidé. Là. Je dis que quand... C'est quoi déjà la quête? Avancer à un total de 150 blocs. Arrivé au 5e. Je pense que je vais arrêter la vidéo. 5e défi. Entre temps, on y est. Les caisses, qu'est-ce qu'elles sont lentes. On est toujours en attente des... Il me semble que c'était 150. Ouh là c'était dur, hop, non. Allez, 150, il nous en faut. Il y a 37, 39. Hop. Tout est plat là. Ah non, plus maintenant. Ah non. Je vais la rater. What? Bon. Hop. Toc. Toc. Voilà. Et il tombe quand le bonbon? Enfin, là c'est lent. Dès quand je m'arrête, on voit, je grossis, je rétrécis. Ça fait bizarre. Non, non. Non. On est où? Encore 117. Encore pour 2. Parties qui sont lentes, des parties qui sont rapides. Alors voilà, on va essayer d'aller faire beaucoup de choses. Essayer de faire tous les challenges. Je pense.
Et après d'avoir tous les personnages, sauf les spéciales parce que je crois qu'ils changent toutes les semaines. Après c'est que de la chance. Là. Ah, on a réussi. Dernière quête pour aujourd'hui. 100 points. Bon, je pense que je vais acheter le nouveau et puis on va s'arrêter là. Après, on fait lequel? Le 40, 35 ou le 30? Faire le 30. Mario. Voilà, c'était Mario. Et voilà. On s'arrête pour là. À plus. Je vous dis bye bye.